はい、ヤグラパです。今回はこちら、杉の一枚板の平面出しをしたいと思います。サイズは長さ 840mm、幅 500mm になっています。こんな感じで湾曲していますので、使う前に平面を出して形を整えたいということになります。ただ、プレーナーには通すことができません。所有しているプレーナーはマキタの 2012NB ですが、有効切削幅は 304mm です。なので、代替の方法として、トリマーで板の表面を均一にすることを考えますが、そのためにはトリマーについて材料の上を前後左右平行に動かすジグを作る必要があります。こんな感じの平面出しのジグですね。主に前後左右にトリマーを自由に動かすためのレールからなるものになっています。トリマーはこういったトリマー台に備え付けて前後レールの間にはめ込むことを考えますが、材料のいろいろな厚みに対応するように台の深さが異なるものを用意したり、それぞれにトリマーを固定するためのビス穴やビットが通る穴などの正確性が求められる加工が必要になってきますので、トリマー台については楽をして 3D プリントしたものを使います。サイズ的にも大きすぎずちょうど良いプリントサイズになります。で、こんな感じですでにプリントアウトしていますので、これらを使いたいと思います。ジグのその他の構成部材については、今回は全て MDF を使います。材料になる MDF のサイズはこちらになります。すべて 12mm 厚の MDF になりますので、強度を持たせたいレールについては、貼り合わせで作っていきたいと思います。ということで、今回は幅広い板の平面出しをトリマーで行うためのジグ作りになります。ジグを作った後は、実際に冒頭でご覧いただいた杉板の平面出しをやって、ジグの有用性を検証したいと思います。では、やっていきます。
For some new heights, my baby there the whole time, and it feels like you're by my side. I'm out and about and can't climb. I need my partner in crime, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know what to do. Miles still ahead of me and I don't have a clue right now. But we can take this ride wherever it goes. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. I set my mark right on your heart. Almost I got me this far. Now I don't wanna restart. Things get hard and time leaves scars. Still there before you are. Still shining through the whole dark, yeah. Sometimes you can't even see what's right in front of you. Life gets the best of me, I don't know what to do. I'm still ahead of me and I don't have a clue right now. But we can take this ride wherever we go. As long as you're with me, I feel at home. はい、完成です。 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. Oh, I got it bad, I just wanted love. I got it bad, I just needed loving. I got it bad, I just wanted love. Someone like you. I got it bad, I just wanted love. I got it bad, I just needed loving. I got it bad, I just needed love. We can take this ride wherever it goes. As long as you're just alone, baby, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home.はい、きっちり平面が出てると思います。 I set my mark right on your heart. Almost I got me this far. Now I don't wanna restart. Things get hard. Time leaves scars. はい、お疲れ様でした。無事幅広い板の平面出しを行うことができました。ジグのサイズを大きくすればもっと幅の広い板にも対応できると思いますが、ご覧いただいたジグの有効切削幅はおおよそ 500mm というようなことで、それでも作業台を目いっぱい占領するぐらいの作業スペースが必要でした。はい、ということで参考になりましたでしょうか。今回の動画はこの辺りで終わりにしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。
いいね、チャンネル登録していただけると励みになります。では。